viðmáttu mikill og óútreiknanlegur. En það nú bara einu sinni. Fyrir vangalum. En það ekki lengt. We are not happy, but these stories give us warmth. They are a hope, and for as long as there are stories, there will be life. Welcome them, and we will exist. Receive them, and hope will live. These are the stories we must tell. Do not abandon us. Snjóaði svo mikið að það kom snjóflóð. Fjölskyldan sem bjó húsinu dó og í dag enn búið að endurbyggja húsið og í garðinum steinn þar sem fólkið var jarðað og nafni á fólkinu á steininu. Thank you.
einhverjir áhugamenn hafa einhverja einhver titil eða setningu sem vilja skrifa úr einhverju sögu. Móðir mín í tvíkví. For the sounds and music, and thank you for coming.